Ini yang bikin batuk, yang ini nggak bikin batuk ya, Nak? Ya. Ya, ayo. Itu buah. Di mana? Ya. Terus sayur. Ya. Terus ya bikin batuk. Keripik bikin batuk, ciki ya. Terus apa itu asap. Yeay. Nah, sekarang cari jalan makanan yang tidak bikin batuk. Mana? Ya, terus. Yeay, Aim sudah tahu makanan yang bikin batuk sama yang nggak bikin batuk ya? Iya, yeay, hebat Aim.